Karahayan kang kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo, pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo, ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Maray na Martes na pagkaaldaw na naman sa Indogabos, petsa 18 na ngunyan kan bulan na Mayo taon 2021. Ano man tabi ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Nagre-respeto na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay dyan ang pagpagirumdum. Na sa paghampagtakan kasiributan, amang Diyos enot sa gabos. Tingog kan banwaan na po, naglalaom na yaon, sudakol na mga paraan tabay, dahil po naghali, idineretso ang pagdadangog. Sagkod man kitang alas 10:30 tabi, nag-imbitar na sabayan manindo ang tingog kan banwaan. Dakol po baga kamo, kasubago pa ha? Huwag pong aalis. Please. Tangkilikin din. Ano po? Sige na po, huwag kayong aalis. Dami nyo bagan, dami nyo. Nina umaga pa yan. Mahiibugon. Huwag sanang babawas. Iriba-iba kita sa paagikan pagburutwa ng informasyon dyan sa palibot ang Mega Force Patrol. Jomar Jimmy Al sa kuya pong mga kumpadres, katuwang si Ands, si Luens, si Renz, sa Manibela, si Henry Boy Mata, technical control si Junapolis, newsroom an sa muya pong masasarigan, news manager Mar Dela, the man for all seasons. Production Center, ang angel ng DZGBAM. Angel M. Mustaza. Angel na prutas pa. Tama ba? Ang mustasa, prutas ba yan? O gulay? Si Arven Buda, si Richard yaon po dyan sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo ang sa indo pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan. Aber daw, ang sa kuyang cellphone number tabi, ipacheck lamang ka mo attendance. Ano po? Nata daw ba yan? Pag arog na kini, dahil ng mga, dahil nagde-text, dahil nagre-react, dahil nagdadangog. Harain na ka mo ba ya, mga taga-Ligaspi? Uy, linganan, may nag-upload. Talaga naman. Uy, buenas kita, may nag-upload tulos. May nag-upload sa tuya. Yan. Hello. Putol na. Putol na sa nag-upload tabi. Ang sa kuyang number sa telepono 0961-759-0888. That's 0961-759-0888 sa smart. Ano tabi? 0961-759-0888. And then sa Globe 0926-0156-020. 0926-0156-020. Cha Louie, Cha Leti and Louie tabi, si Cha Leti and Louie Vibar dyan sa Sagpon, Barangay 4, marahin hapon tabi sa Indo. Kaya marahin na aga. Ano? Cha Leti and Louie Vibar dyan sa Barangay 4, Sagpon, marahin na aldaw. Yan sa Barangay 4, Sagpon. Sir Pio, nagdadangog po ako sa Barangay 4, Sagpon.
maray po natukaron kung ano ang totoo dapit sa WPS. So, gusto gayon nilo tabi, West Philippine Sea. Yan. Kung igo kitang oras tabi ha. Arab naman sa ninindo. Tabi, sige. Okay, happy birthday da kay Adrian Baharo Apin. Salamat po from Karen Salen of Poro na permi po nagdadangog. Sige tabi. Sige, diretso na kita kan mga informasyon tulos. Apat tulos yan na istorya. Ya? So nagre-request na mag-oro istorya kita. Sige po, we will try tabi. Ano? Time permitting. May signal sa luwas, inotunta ang 3rd District. Kumpareng G, Marhay na aga, go ahead. Yes, salamat Abi Padi, maray na aga sa mga baraan tabay, sa mga dagdag niya itong bareta na sa pulang ginaan mga taga Department of Agriculture na eksperto na pinag-request ni Congressman Joey Salceda kay Department of Agriculture Secretary William Dar para mag-estudyar sa kunata inatake ng mga pesting tungro ana mga kabasan sa Pulangi Libo na sinporsyon sa Banuan Kanuwas. Pipa estudyaran iniika na kongresista sa pagsabing base sa mga parauma ang mga similyang hali sa Department of Agriculture na iyon itinaranom kan mga farmers iyon ginulpi kan tungro sa dahil masabutan na rason 23 na mga barangay sa Pulangi an igwa nin infestasyon kan tungro kung saan kaiba-iba kan mga taga-DA. Iyo mismo si ABC Federation President Kap Adrian Salceda kung saan niyaon iningon yan sa Barangay Ubaliw, taod-taod pasiring sa Barangay Balangibang, asin na Barangay Agos para birisitahon ang mga kabasan na inatake kan tungro. Kung ano ang mga finding sa sin remedyo kay ni rekomendasyon, iyo ang maipapaabot ini natural sa DA Secretary asin iyo manan maaraman kan congressman si Congressman Joey Salceda ipapaagi man siguro kung ano ang mga pwedeng ipaabot dikti na mga mehoras o tabang sa mga parauma sa paginaman ni ABC Federation President Kap Adrian Salceda. Yun, oho, di ara mo kay to kumpadreng Jimmy baga pinaaktibaran iyan sabay na nagkaigwan ni espuersos sara Congressman Joey, 2nd District buda si Congressman Didi Nakabredo. Ta an albay baga pano ang 3rd District ang rice granary. Apa. Diyan ang produksyonin dakulao na marhay na volume nin mga paroy na pipakinabangan tang maray digdi in so far as supply and yung epekto kan sa pamresyohan is concerned. Ngunyan, ang sabi ka nara Congressman Joey, buda nara Congressman Didi, kaipuhan iyan na maprotehiran tulos. Yeah. Kan inatake so 3rd District kang Tungro, now, duman sa Pulangi baga, grabe so nadalikaan, na Tungro. Ngunyan, pinagpaaktibaran tulo sa Department of Agriculture, sundoan yan, nagbababa na sa barangay, kasabay na yan si ABC President Adrian Salceda. Apa. Ang sabi ba ka ni Municipal Councilor Salceda, ang gabos na yan na mga problema is rooted sa barangay na kaipuhan, maitakod tulos sa mga personang igwaning kapabilidad na makakoneksyon man duman sa hierarchy, national hierarchy, na igwanin makaskas na hiro. Correct. Yan kaya uyan na baga, ang dalagan, mga taga-DA na eksperto na mismo, basado dyan sa report na nakalap mong iyan, yao na mismo nag-a-assess na kan sitwasyon kasabay na si kinatawa okay ning si Jessa pa ning si Adrian Salceda. Correct tabi pa ni. And big healing so mga epekto danyos perwisyo sa mga parauma nakikipag huron-huron ining mga taga-DA kay ba si Kap Adrian Salceda. One time si Congressman Didi Cabredo naglibot man ini tabi pa din nakahibangani kita kasabay sa mga taga-niya na babalidate man nga ni kunan ang sitwasyon. Primero, sa mga dam, iyo ang target ni Congressman Didi Cabredo na magka-rehabilitar na ongoing na nga ni so iba. Base sa pakipaghuro niya to sa mga farmers association sa Libon, Pulangi, Uwas, nangyari dahil ni tabi pa dito. So mga pag-rehabilitar kan water system, delay sa pagtapos kaniba. Ngunyan,
dapat tangani da iatake kan kan mga piste, dapat synchronize ang taranuman sarabay-sabay. Ang question ta naudyan sa iba, na natural kung dahil man kipatubig, dahil pa man natapos proyekto, nauriyan sa pagtatanom. Mhm. Kaya nangyari, na dahil nagkasarabay-sabay. Mhm. Yan sa teorya, kung inatake ng tungro, ang mga makabasan digdi sa tulong munisipios sa tercer distrito Canalbay. Ayun, okay, sige. Ngayon pera kaya iyo pa sa rupang anggulo nang sabi suhali sa DA na mga pananom na mga similyang paroy. And pantulo, iyon nga nining didiscoverehon kan mga taga-DA kung ano pa ni bang aspeto kung natatay na takin tungro an third district. Ini kung natatay ang digdi so taga-DA natural si ABC Federation President Cap Adrian Salceda bilang namamayokan mga kapitanes digdi pigpapaabot man sa isu problema bilang so tiyo niya si Congressman Joey Salceda yaon man sa taas sa Kongreso pwedeng agad tabang sa DA kaya posible pinaabot man ni Cap Adrian Salceda kay Congressman Joey Salceda man manigaran kan ni Congressman Joey Salceda kaya yaon ang pagtaong sakuro digdi sa banwaan kan pulang di tabi pa Yan, sige. yan ang sa tuloy mga dagdag na impormasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim sa inisyal ng bungkaras kan istorya. Bobeltadahan tayan man diyan sa Pulangi. Yan na report ni kumparing Jim tayaon diyan sinabayan ni Municipal ABC President Adrian Salceda so mga taga DA, mga eksperto na nag-aaram kan sitwasyon dyan kan mga parao mapagkatapos na mainpestar baganing tongro yan na dakulaon na inektaryang mga kabasan dyan sa 3rd District particular sa Pulangi. May signal, nagbubutubot. Ayan naririnig po ninyo. Ans Galero, marhay na aldaw, go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, amenado ang gobyerno lokal kan Legazpi. Partikular na ang Legazpi City Health Office na sagod sa ngunyan, naghahalat pa sindakan sa diring supply, din bakuna para sa syudad kan Legazpi. Ini ang sabi sa DCGB News ni City Health Officer Dr. Fulbert Alec Hiliago kung sa sayang sinabi na nakalihis sa semana nag-igosindanin pagtitipon kaibahan ang mga pamayo kan lokal na task force kan COVID-19 sa syudad pati naman si Alcalde Noel Rosal na may kinaraman digdi sa pagpigaan naman na pag-abot ka na sa diring supply nin bakuna kontra sa COVID-19 either Moderna o Novavax. Sigun kay Hiliago, nagalat pa sindakan nag-signal kuno rin talaga ini makukuha nga na may panagos na nanggad ang totalmente community approach may kinaraman sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa bilog na syudad kan Legazpi. Ini ang kabtang pahayag ni Dr. Hiliago. We had a meeting with the mayor together with the private hospitals. Doon na-mention ni mayor that still the city is waiting for the baka Moderna kasi yung supposedly na-mention ni mayor yung sa Covovac, yung between US partnership and India. Alam naman po natin nagkakaproblema ang India. So the mayor told us baka mukhang malabo pa. But the other pharmaceutical company, kinontak na nila mayor and I think yung other vaccines ang magpapasok. Sigun kay Hiliago, mantang na day pa nakakuanin daan sa diring supply kan bakuna kontra sa COVID-19 na gigamiton ko na ninda iyo ang supply na pigalokarman kan Department of Health CHD Bicol. Di malinaw, napakalinaw tabi ansa ang konklusyon dai pa so sa diring purchase kan city government para sa bakuna na ang kantidad kay ito pero 20 million ba yun o 200 million over? Kung di kita nasasala, Sir Pio, yung may milyones kantidad man ang Legazpi alokad dyan na pondo kan na gobyerno lokal, pinag-agi man sa sanggunian panlusod kan Legazpi, pero sa ngunyan waiting sa status pa sinda kipaghalat, may kinaraman sa bagay na iyan. Yan, pero ano ang level? Naka-place na ning purchase city government or negosasyon pa sa natanganing mag-purchase baga o nakabayad na ba or what o mahalat na sa nakan supply, nagbayad na o naghahanap pa sa na pwedeng magpabakal?
Di napag-unambitan tabi Sir Pio ni Dr. Hiliego kung na anong klaseng o kana sa inang stage ang procurement process kan bakuna. Pero sabi niya nasa kaalkalde man nabilog na detalyes may kinaraman digdi and sinda naghahalap na sana sa full implementation kini oras na talagang mabakal na su bakuna na pinagplanuhan man kan local COVID-19 task force kan syudad ng Legazpi. Yan, taday pa, very vague patabi bagaan sa no. Yes. Basta ang sabi, pighahalat. Now, pighahalat. What's the story behind sa paghalat? Ano ba? Kumbaga sa simpleng hiroron, nagsugo ka na lamang duman, uy, ilingado duman sa tindahan na ito, tuktok na, mahapot ka igwang suka, yan. Arog na kaan, o baka kung naghahanap pa kita kung saan pwedeng magbakal, ano? Or kung baka igwananin binakalan, kung nagbayad na, pero day pa susupply. Di ba? Yes, Sir Pio. And yun man ang pigalat mo niyan kang City Health. Ang alam ninda, even months before, kining interview tango niya na kay Dr. Hiliego, nagkaigwa na kiproseso man na local na COVID-19 task force para sa pakikipag-orod sa mga pharmaceutical firms sa ibang mga nasyon na yung igwanin na supply kan bakuna. Pero sa kunyan, data pa maaraman kung ano talaga ang status kini, kung for delivery na sa o nabayadan na kan na gobyerno lokal. Yan. First, kung igwa ng nag-signify. Yes. Halimbawa, bagang ngaya AstraZeneca, Novavax, o kung ano man na supplier, pharmaceutico. Ikadua, kung uto na, subayad. And ikatulo, kung maabot na sa supply, kuno arin. Yes. Yan ang sa tuyang iko ka na, pigsusubaybayan na. Pero, sagot ko yan, very vague pa, di ba? Yes, tama, Sir Pio. Oo. And even si Dr. Hiliego, na patataga nakakataoki full details about digdi. Na habo man ninda siyempre panginutan ang alkalde may kinaraman sa siring na bagay. Roger, iyan, very interested kita kaan because iyo ini ang mas speed up kan pagbakuna sa Legazpi. Yes. Ta ining pigbabakuna ngunyan sa mga tutuduro na bagang ngunyan, ini so alokasyon kan gobyerno nasyonal. Yes. Na Hindi ko ba sa pigbabanga sa mga iba-ibang lugar. Yes. Oh, yan. Kaya medyo matumal baga pag abot ka ini kung ma-define ng maray. Sige na, binayadan ta na sumuder na auto na, sumilyones. Supply na sa napigal at pag abot kan, pang, ilingon mo automatic ang injection ng kan matindi. Yes, massive kumbaga ang mangyayaring vaccination program dito. Sabi man ni Dr. Hiliego, preparado man sinda. Ito na lang ni supply na lang talaga Sir Pio ang halat nila para fully implemented naman sa syudad, lalo pang dakol naman daw na engineer na kan gobyerno lokal na magpabakuna kontra sa COVID-19. Roger, sige, kopya. Yan ang halat. Sabi Sir Pio, ang inisan na informasyon may kinaraman sa update kung may kinaraman sa bakalman na bakuna kan gobyerno lokal kan Legazpi. With Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat sa istorya. Sige po. Ayan, may signal pa kita sa luwang. Nagbubutubot. Kumparing Al, go, go, go. Good morning. Good morning, buddy. Bibiglaon na sana kan APEC kon Arena LGU ang posibleng isusunod na puputulanin supply kan kuryente siring kan rapo-rapo. Sa paliwanag kan APEC Management in Dapat Gutierrez in Leslie Capos, ang mga tagapagtaram ninda, po naman i-bulgar ang top 10 na LGUs o mga barangay na posibleng sunod nindang puputulan dahil igaman sindang rights of privacy. Alagad naka-anxious na kunyan ang APEC na anuman aldaw pwede sindang maputulan manin supply siring ka nangyari sa rapo-rapo. Iyon na ini ang solusyon daw kan APEC para makabangon sa dakulaon na nindang utang unyan na nag-aabot na sa 3.4 bilyon sa power supplier. Magpoon sa na yan na nagtukaw sinda digdi sa APEC o sa Albay, magpoon kan 2014. Kada aldaw nalulugi sindanin 4.6 milyon. Kada bulan 140 milyon.
1.6 bilyon naman kada taon. Mhm. Kaya ang pigiling na solusyon, bulyuma na ang pagputol sa mga may darakulang utang. Kaya ang target mo niyan, iyo ang mga nasa top 10 na LGUs, asin top 10 man na mga barangay digdi sa probinsya kan Albay. Ang medyo makulog-kulog sa naman kani kumpadre ngal is, so faithful na nagbabayad, madadamay. Makatabi pa yan ang Yan. point na paabot taman sa inda. Mhm. Nakahirak man kan mga nagbabarayad ng legal. Iyo. Madadamay kung aro ka ni volume na pala ang pagputol. Oho. Halimbawa sa sarong barangay, nagbabayad ka kitultol. Oho. Tapos sa barangay pala, may dakulang utang namang nohan mo, puputulan ka na sana, puputulan ng gabos bilog na barangay. Igwa ning high level of injustice, kunarog ka iyan. Correct. Iba, oo. igwa ning high level of injustice, kung si say so nagkasala, iyo ang pinaran. Kota na. Iyo bagata, iligon mo. Kitang mga pobre, nangungutang, magbayad ta, abotang maputulan ta. Pobre nga ni kita, abotang ma-pile up sa utang. Iyo baga. Oh, buda. Jesus Maria Josep. Pag na-pile up ang utang ta, dahil kita nakabayad, halimbawa kitang bayadan taginatos sa naman, halimbawa ang bulan, pag nagribon ang problema ta na kitang mga pobre pa di ba? Correct, totoo yan. O kaya, grabe ang paghinguha ta, na makabayad kitang legal, di tranquilo. Aha. But all the while, puputulan sa barangay nino, na bako mo man kasala. Yun na. O, paano Ang na ka? kasalan ni Al, naging kasalan Oh. man ni Pio palaan. Salamat baga. Ibaga, logically, natata, inda ako sana, pero, Sabi don't know. ninda, didang maginibuta. Iyo yan ngayon, kumbaga ngayon sa negosyo, paano yan kung dahil ngayon gibuon? Diretso na pala na mabagsak ang negosyo. oh, Yun ang paliwanag ninda. niya paano maso nagbarayad nin tultol. Correct. Oh, nadaay man nga nining kasalan, to each his own kunta na. Oo. Ay, baga, Bako, pantay talaga ang laban. dahil masabutan, ano, sige. Anyway, Bye-bye. tabi pa yan ang mga dagdag pang impormasyon. Alidig sa Los, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Kadakol ni mga istorya sana. Ito pa, kaya lang oras. Ito oras ang sinasabi natin eh. Diretso pa kita kan mga istorya. Ayan, nagisignal. Sandali, medyo mahaba-habang intro natin yun para okay ang signal ma-establish ha. Okay na ba yun? Ang ating signal na-establish na ba? Sige, nasa linya si Renz Nulna. Ramunta, nagdagdag na istorya. Renz, go. Good morning. Yes, maray na agad tabi Sir Pio, sinamaray na agad sa mga parantabay sa mga tuwan niya mga bareta, bako lang ang penalidad sa pagbalgar sa no jaywalking ordinance ang dalang kawan ang penalty, kundi bakit ba niya nag-idiyo nga mga nag-double parking o so mga nag-illegal na parking digdi sa Banuan ng Daraga, sa bako na nakadesignadong parking area na tinagamakan mga otoridad digdi sa naunambitan ng Banuan. Nakaaging regular na sesyon, plano lang kawan, kan sanggunang bayan ng penalty kan mga mabalgar, min maabot sa 2,500 pesos kada sarong violation para sa gabos na may mga may sadiring bihikulo, motorsiklo, mapa-auto na iyon maparada sa mga daidesignadong parking area digdi sa Banuan ng Daraga. Kaya ini man ang naging mensahe ni Kagawad Junonyes ang pamayo ka Committee on Public Order and Safety na kung saan siya man yan ni ang namamayo. Kaya naunambitan ng ordinansa na sa ngunyan pinagalat na sanang magkaikuan din public hearing tanganing tulos na makapasar digdi sa sanggunang bayan kan Daraga asin ini man tenggang paagi tanganing madisiplina na mga Daragenyos, lalong-lalo naman sa paggamit kan mga pampublikong tinampo na saro nga ni magabat na trapiko ang saro sa mga pinaka-problema rin sa Banuan kan Daraga apwera sa supply ng tubig. Kaya sa ngunyan, pinagsaro na sana kan sa ngunyan bayan ang ordinansa gapos manungod sa pagparking sa pagbalyo sa no jaywalking areas digdi sa Daraga, pagbugtak ng mga pedestrian lanes sa magin man sa road clearing operations na nakakonektar man sa memorandum kang DILG. Kaya sa ngunyan na simana pinagalaoman na pagpaplanuhan kang sa indang komitiba na magkaigwan ng public hearing tanga ng mapadagos ng maipasar
ang naunambitan ng ordinansa tanganing maimplementar naman digdi sa banwaan kan Daraga. Ining mga ordinansang plano tabi, Renz, so sa jaywalking na ilaog tanan ano sa jaywalking ilalang kauso penalidad ano? Roger. Igwa pa so sa parking. Roger tabi Sir Pio. Ano ang plano sa parking? Madesignar nin mga public parking spaces, over? Roger, actually tabi Sir Pio, nainot lang nagdesignar sa mga otoridad ki parking spaces digdi sa Banwaan kan Daraga. Oho. Yung nga niong palibot ka na Daraga covered court na kung sa ininingani so pinag-designar kapwera digdi sa may T-Perez na pwede lang dyan magparada temporaryo, lalong-lalo naman may oras na tinagama sa PSO magpuon alas 5 nin aga, ang alas 8 nin pagkaaga para lang sa mga masaraon. Mhm. As in, naigwa naman yan si Daligding kung makatatandaan, nagkaigo silang rehabilitasyon dito sa Ampang kan munisipyo, ang aning gibuo na panibagong parking area. So ibig sabihin siya dyan sa may T-Perez, bawal ang permanenteng magparking din bihikulo dyan sa area iya tabi sa Pio. Oho. Igwa paano kung nahiling tabi Renz kanakalis na semana na igwa nin naka paskil na tarpaulin na igwa ning mga rates kan parking area. Dahil ko sabot kung ito private o sa public ito. Ta kung sa public, it requires ordinance. Roger. Igwa duman akong nahilingin, nakapost sa Daraga yata ito. Inda ko kung, dahil kong ideya, ano ito tabi Renz kung isi mo yan, over? Roger, as manugod tabi nga dyan Sir Pio, inaputaman kayo sa kagawad yun Nunez kung ano su koneksyon kayo ng ordinansa may minahagad ding fee para duman sa overnight parking area digdi sa Ampang munisipyo. Yan, yan. Sikon sa iya na ideong nakapaskil dyan, wara pang magkakanigong basihan, tanganing sunodon ang iyan na ordinansa niya. Kaya ngunyan yan background check man kan kagawad sa mga pag-iriban niya sa konseho, magin man sa mga otoridad, kung nata igwang pinagahagad na magkakanigong fee. Malinaw sa naging interview kan BCDB nyo sa iya ka nakaaging simana, na ini ang ining ordinansa na ipapasarpasa na kinakaipon paki-aprobado kang na publiko or magakaigwa pa ng public hearing ang talagang lehitimong ordinansa manungod sa paghagad din na magkakanigong fee lalo-lalo naman sa mga maparking dyan sa area ng iyan tabi Sir Pio. Entonces, iyan na nakabugtak na andyan sa Ninoy Aquino Park, da iyan ning basyan, da pwedeng magkolekta si Sayman dyan. Roger tabi Sir Pio. O, taigwa na bagay, igwa ning rates pati. So, without any legal backing, illegal-an. Roger tabi Sir Pio. O di anong ngunyan, may nag-i-imponer mo na nag-i-exer ka yan dyan, over? Sa ngunyan tabi Sir Pio, rama kita na monitor na igwa nagsingil kim Oho. kakanigong fee dyan sa bagay na iyan. Oho. Pero ngunyan, nagtawaman ng sigurasyon si Gawad Jun Nunez na sa ngunyan magkakaigwa siya ng meeting sa PNP and PSO. Magin man ang konsultasyon kay Vice Mayor Jujiausan dahil ang tayo nakasurat tuman na magkakanigong municipal ordinance number. Yan. As in dahil aram kung sa ini nagbase, as in kuning kaso man talagang ini igwang ordinansa nakasurat, Iyo. posibleng isabay na lang inidigdi sa panibagong ordinansa na kung sa pagsararo na sa nasubaya, gigibo na sa ng 2,500 para sa gapos sa mga nasa illegal na parking area. Sige, di iyan na dapat maareglaran ta kung baga dai pa yan ning legal backing at maaraman kung sisa ay nagkokolekta ka andyan tabi managad. Roger tabi Sige. Sir Pio. Sige. So yan tabi Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon di sa luwas, Renz Luna, DSP Jubigal. Salamat tabi Ren sa dagdag na istorya haligyan sa Daraga. Botobot kan Palasyo Malacanang, sinyala dapat itamaan mga relos. Oras Pilipinas 9:32. An oras hatod sa Indokang Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Bear Brand. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR. Isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nesta Grow. Para sa kompletong Nutri-Chan, choose Nestor Grow. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy
on technical testing and consumer agreement data. New Downy Contra Amoy Pawis. May 24-hour Contra Amoy Pawis protection. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay! Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Mag-spaghetti tayo. El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real. Sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, Matibay! maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: general academic strand, science, technology, engineering and mathematics, accountancy, business and management, and humanities and social sciences. Technical vocational livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, computer programming NC2, and automotive servicing NC2. Located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cut College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba?
Ha? ACES, located at GFVNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/almycomputer. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang piga-alata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solusyon plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic ayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat.
If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Diretso, istorya sa luwas, nasa linya si Luens. Luens, go, go, go. Salamat, Abi Serpio. Maray na aga, maray na aga sa gabos na mga barantabay sa mga dagdag na bareta, pinataanan mismo ni Department of Secretary DepEd Secretary Leonor Briones ana mga magurang na iyo ansinging answer sa mga module na pigtuturoan man sa nanindaan sa inda mismong sa diring aki na maging madaya asin koraptong tawo pag-abot kang panahon ta imbes na iyo ang dapat na magsimbag sa module na ipinagdidistribute sa distance learning si salo-salo ninda ngani na makapasar sana. Ini ani pinagunambitan sa pagkikipag-ulay mismo ka DCG medyo sa nasambitan ng sekretarya na maski daipan ng COVID-19 nangyayari na ang mga siring na bagay bakusa ng magurang kundi maging mga yaya daw nagsisirimbag kan mga modules pero an makairak daw digdi kapag tigbibibininda sa salang paagi iyo man sana an sa indang mga aki na sa indang pinagpapadaba. Kaptang kampahayag ni Secretary Briones. Don't make your child lose his opportunity to learn. The child is lost. It's not the parents lost dahil papasay ang bata and all. At saka maaga pa, tuturuan mo ng mandaya. Kasi alam ng bata na yung lola niya ang gumawa ng homework o yung si Yaya. And we have all those really very, let's say funny, entertaining stories of children who are brought up by their yaya na hindi na-minimize ang papel ng parents, gano'n. Yun lang ang gusto naming message na huwag turuan ng dishonesty ang bata at such an early age. Kung he has to learn on his own. Pero huwag mo namang parusahan. Yan tabi, Sir Pio, ang kompletong pahayag ni Deputy Secretary Leonor Briones. Mensahe niya sa mga magurang sa palibot na iyon na nag-answer sa module imbis na ang mga aki. Yan tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya. Ako po, si Luens Bursi Barcena. Salamat, Luens. Yung mga istorya halid dyan sa luwas. Dire-diretso kan mga report. May signal. Kumparing Jomar, go, go, go. Good morning. Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. May nagpositibong duwang taga Malilipot. Pero sa antigen tabi pa rin, Pio, na pinagigibo digdi sa terminal kan syudad kan Tabaco. Ini anak kumpirmar kan DCGB News matapos na sa nakalis nagkapirang aldaw nagpapadagos ang pinagigibong antigen test sa gabos na mga pasahero na sa bus na mapasiring duman sa Metro Manila. Patakaran digdikan lokal na gobyerno kan Tabaco na ang sisay mana malunad sa bus sa pasiring sa Metro Manila sa paagi kang Tabaco City Integrated Terminal. Ang gabos iyo ang kaipuan na mag-agi sa on-site antigen test asin kunika negatibo sa kakasana papalunadon tangani na dayman mamiligro sa posibleng pagkakaulakit ang mga kasakay mo. Alagad sa nakalihis na nagkapirang aldaw, igwanong nagkapira na nagpositibo sa antigen test asin duwarigdi ang tagabanuaan kan Malilipot. Sa konfirmasyon na nako akan DCGB News, ang saro sa kaini iyo ang taga barangay Kanaway asin saro taga barangay San Isidro Iraya. Mapa Manila kuta sinda pading Pio, kundi pagkabot sa antigen, positive sinda kaya dahil sinda pinasakay.
As in, ipig-refer kan lokal na gobyerno kan tabako sa magkakanigong rural health unit, partikularmente sa kasong ini, duman sa Banwaan kan malilipot ipig-refer ang duwang ini. Babalo niya to kutana, kasubago pang makontak ang doktor kan malilipot si Dr. Hermelin de Guzman, tangani naramon ta kung ano ang disposisyon kan aretio pag-arog ka ini na may nagpositibo sa antigen, alagad day kita nasisimbag pa, maging sapod, siguro busy pa si doktora sundo sa mga oras na ini. Pero basado sa nakuha niya itong informasyon na kung digdi sa tabako ang nangyari ang kaso, halimbawa taga-tabako, ang pikikibo ninda, ang nagpositibo sa antigen, iyuan ipa-quarantina nin 14 aldaw, ipa-isolate pag daiman nin sintomas, okay na sinda, pero kung magkaigwa ki sintomas, sinda ipapayarong tulo sa confirmatory test, as in aramon kung positibo ina sa COVID o bako. So, dahil ko aram ko na nung patakaran sa Banwaan kaya malilipot, pero kumpirmado na may nag-positive sa antigen na duwang pasahero na taga malilipot na mapa Metro Manila, Kutana. Roger. Yan pali ang mga dagdag na barata, Jomar Bian, GCTV. Salamat, kumpadreng Jomar. Sa dagdag na istorya dyan sa luwas, so enot na ibinungkaras na report sa programa niya to Kasubago, itong sumanunugod dyan sa problema sa Tongro sa 3rd District June. Aram nindo, ang 3rd District Bagapano is the rice granary kan Albay. 3rd District, and digdi naman sa ibong na porsyon, ang 1st District, pero dyan sa may Malinaw area lang yan dyan Malinaw TV area. I-compare mo duman sa 3rd District, mas mahiwas ang mga kabaksan dyan na nagtataonin dakulaon na porsyento ning supply nin paroy and eventually bagas maluto pagkaon sa probinsya ning Albay, which it greatly affects the supply and demand and pricing kana paroy asin bagas kung igon ning problema ang mga paraoma. Lalo kay ning infestasyon kan Tongro. Kaya yan, na-recognize nara Congressman Didi bilang 3rd District Representative, ni Congressman Joey mismo bilang representante kan 2nd Distrito. It doesn't concern anymore ining borders yun kan mga distrito. Pagkaon ini, papa ini. O sabi ni Congressman Joey, kaipuhan na atindiran because ang 3rd District iyo nga niyan ang saro sa source nin steady supply, steady and stable na supply nin paroy and eventually magiging bagas ipapabakal sa mga saudan na kung igwan ang problema dyan, apektado ba ko sa ng 3rd District kundi ang bilog na Albay. Maging Premier Distrito o 2nd Distrito. Kaya nag-take cognizance dyan si Kong Joey. Apwera kan itong sa pag-take cognizance man ni Kong Didi. Kaya utubaga, nag-aktibar sudua, ikinonektar tulo sa Department of Agriculture. Ngunyan, yaon na dyan, tulo so aksyon kan DA na kakasabay ining si Municipal Councilor Adrian Salceda bilang presidente po kan mga kapitanes del barangay. Dakul na kapitan dyan yun sa barangay, sa mga barangay sa Pulanggi, ang mga parauma and ang mga kapitan na ini, iyo ang pigraranihan primero kan mga parauma, halimbawa bakso kapitan bakong parauma, siya mang girarayang enot na maabsorb kan problema kan sa iyang mga konstituentes, parauma o bako. O kaya dyan minalaog sa papel ni Councilor Adrian Salceda, dyan man iyo na inisupig kasabi ta, na pag ang sarong persona igwanin political connection, much more political bloodline, ang pagpaaktibar sa mga problema, madali. Como si Adrian, sa diring tao kan mga Salceda. Madali bagatabi na nakakapabulos nin aksyon. O yan na pinababa na so mga technicians, eksperto, kan mga manlain-lain
na infestasyon, lalo na ning tungro hali sa Department of Agriculture. Yan ang sinasabi natin. With the right connect, igwa man iyan nindakulaon na benepisyo po sa constituentes. Taday man pwedeng pabayaan, primeramente, taday pwedeng pabayaan na Congressman Didi, taan para o mabaga, backbone iyan kan sa tuyang sosyudad. Lalong dahi man pwedeng pabayaan man ni Congressman Joey, tayaon man dyan, nakataya man sa indang mga pag-iriba, sa diring pamilya pati, yaon dyan, sa Municipal Councilor Adrian Salceda, dahi mapupwedeng magkiblit man si Councilor Adrian kay tito niya, sa diring tawo niya, kung tabangi man, dahi pwedeng sayumahan iyan because of the legacy na pinagpundar man dyan kan mga Salceda na dapat ipadagos man kan mga bagong tubo na yan dyan. Kaya uyan po baga tabi that's for the benefit po kan mga paraoma dyan. Ngunyan, ta pinag-aadalan na po kan mga eksperto dyan sa DA, iyan na sitwasyon kan tongro, diyaon po ang makaskas na oportunidad na pwedeng marisolbiran ang problema. That's the logic na sa tuyang propaganding ka ito kan iyan na si Councilor Salceda kan Pulanggi, iyo po bagaan naghihinguhan na makakonektar iyan dyan sa mga dapat na nanunungdan. Taan mga problema dyan sa barangay. For instance, ining mga sa paraoma, kung igwa kaning tamang koneksyon, iyan tabi, dai ka mapapabayaan. So, we hope na ining problema dyan sa tungro sa 3rd District, infestasyon dyan lalo na sa Pulanggi, marisolbera na tulos sa pinagatarabang-tabangan na po yan. Because kung maglala po yan, hopefully dai po, apektado ang supply. Ang supply, ang pricing, gabos. Malangkaw ang demand, pati ang presyo apektado na. Pagkabuhay niya to gabos, lalo na kan mga paraoma, madadali. In a sense, tabi, yaon na po andyan. Sabi baga ni Kumparing Jim, yaon ngunyan dyan sa Pulanggi, sa 3rd District, so mga technicians kan Department of Agriculture na ipinababa mismo nara Congressman Didi, nara Congressman Joey, duyan pinag-aktibaran kasabay si Municipal Councilor Adrian Salceda. Jun, ipasok mo, may hanap buhay kita. Station break, news break. Ang bagong jersey, may bagong tapang. Stanley, Ringo. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Pigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakas ng lawas at lambingan kay misis? Di mag-Maxfit! Sa Maxfit, nakatres ka! Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor.
inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa hinanyugon kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Niato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inabisuhan ni dating Senate President Juan Ponce Enriquez si Presidente Rodrigo Duterte na daina sa napag-intindihon ang mga kritiko sa issue kan China as in West Philippine Sea. Sigun kay Enrile, ini ang pinakamagayon na gibuhon ni Presidente Duterte. Paliwanag kay ni na mas dakula ang mawawara sa Pilipinas kung kakalabanon kay ni ang China. Dahil sa abiso ni Enrile, garawara ng saysay para kay Presidente Duterte ang pagsasabi kan mga kritiko. Yan ang pang-alas 9 bareta, pang-alas 10 na bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Nestor Grow. Para sa kompletong nutrisyon, choose Nestor Grow. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny. Happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1451 series of 2020. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Pinag-albor ko so binasang duwang news break item alas 9 sagkod alas 10 na binasa kasubago ni Angel na Mustasa. Basahon ko tabi ini dai nagtutubod si dating Senate President Juan Ponce Enrile na masasayang sana ang panggagana kan Pilipinas sa arbitral case kontra sa China sa issue kan West Philippine Sea. Ini ang kasimbagan ni Enrile pagkatapos na sabihon ni Presidente Rodrigo Duterte na nabaliwala sa naan arbitral award kan Pilipinas kan mag-atras ang puwersa kan Philippine Navy sa Scarborough Shoal sa irarom kan nakaaging administrasyon. Segun kay Enrile, nakarehistro na sa record kang United Nations ang panggagana kan Pilipinas. Alagad uni po magdangog tabi kamo nin marhay magdangog po nin marhay sa ultimong kabtang na ini kan 9 o'clock news ngunyan aldaw. Alagad wara man nin mekanismo an UN para ipautob an arbitral ruling. Utronta sabi ni Senate President dati Juan Ponce Enrile, dating Premier Ministro o kaya dating Sekretaryo kan Defensa Nacional, abogado di Campanilla, nakakasabot nin mas mahiwas sa satuya kan mga leyes both local and international, nagkaigwanin exposure na mas mahiwas sa international
Peace, International Security Relations kan mga nasyones, kan siya ministro kan Depensa Nasional kan Pilipinas. Ang sabi ni Presidente, okay, sa dating Senate President Senador Juan Ponce Enrile, alagad wara manin mekanismo an UN para ipautob an arbitral ruling. Ining baretang alas 9 po, may relasyon sa issue sa West Philippine Sea. This pertains to the legality. Legality and ang pagiging logical. Ang pagiging aspeto logical kan issue sa West Philippine Sea. This concerns about the legality and yung pagiging logical kan issue kan West Philippine Sea. Ining alas 9 bareta. Okay. So alas 10 na bareta, ini po, babasahong kuman. Inabisuhan ni dating Senate President Juan Ponce Enrile, si Presidente Rodrigo Duterte, na dain na sana pag-intiendihon ang mga kritiko sa issue kan China as in West Philippine Sea. Segun kay Enrile, ini ang pinakamagayon na gibuhon ni Presidente Duterte. Paliwanag ka ini na mas dakulaan mawawara kung kakalabanon ka ini ang China. Dahil sa mga abiso ni Enrile, garong wara ng saysay para kay Presidente Duterte ang pigasabi kan mga kritiko. Yan. Ini pong ikaduang bareta na alas 10, manungod sa West Philippine Sea, nakasentro ini sa aspeto politikal. Nakasentro ini sa aspeto politikal kan huroron manungod sa West Philippine Sea. Because ining istorya sa West Philippine Sea, mayormente po, this entails about international law, politics, and international security. Yan. Ngunyan, mas na-highlight sa lado kan Pilipino, as in kan Pilipinas, mas na-highlight tabi ang political side of the story, iyo ini an mas didoonan ngunyan, as in an mas kikampihan kan tawo sa paagi kan public opinion kaysa duman sa legal side of the story. Iyo, nata ta political side tabi ang pigataranta. Because this issue of West Philippine Sea gigamit na ining jumping board kan mga nasa oposisyon bilang issue kontra sa presidente, because ang presidente tabagangon yan. Ini we are talking of the political aspect ang istorya, ha. Dahil kita pa duman sa legal aspect. Political aspect muna kita. Ang presidente ngunyan baga is perceived to be China-friendly. Now, the opposition is pounding on the present administration using the political aspect of the story. Ang pinaghahanap ngunyan kan mga nasa opposition is nasagkod ngunyan baga dahil nagbubuhi si Presidente Duterte nin maharang natataramon kontra sa China manungod sa West Philippine Sea. Bako iyo baga John? Dahil baga nagbubuhi ngunyan si Presidente Duterte. Arog kan pang mumuda niya baga ka ito sa Presidente kan Estados Unidos de America, di ba? Yan. Diyan nagkakapital sa oposisyon. Talagang dayan tutunungan, nara Carpio, nara dating Secretary kan DFA, Albert Del Rosario, nara Trillanes, dai po iyan tutunungan, tananata, nasa momentum sinda because the President will never open his lips. Dahil siya mabukanin ngimot, nakukundin na ron niya ang China, ta inukupar niya ang
sa tuyang mga teritoryong pinag-claim taman as exclusive economic zone. Iya baga John? Madidipisilan kan si Presidente Duterte. Nabubukakan ngimot niya na tabugaon si Xi Jinping. Di ba? And that's the reality on the political side of the story. Diyan nakakagaining momentum Sara Trillanes, Carpio, and Del Rosario. Diyan sila nakakagaining momentum. Never iyan. Asa natatada pang asa natatada pang periodo ni Duterte? Never pa iyan na mabuhi Jun. Nin arog ka natataramon, na maharang natataramon, maisog natataramon kontra sa China. Kaya bagahilingon nindo, on the political side kan duang istoryang na basa ta, alas 9 bareta, legal side ito kan istorya sa West Philippine Sea. Alas 10 na bareta, political side. Ang sabi ni Presidente Enrile, kan Senate ka ito, dai na nga pag-intindiha. Iyon sabi ni President ni Enrile, ara mo nata, may logic man dyan John. Kung nata taan abiso man ni Enrile kay Duterte arog kay ni. Dai na nga pag-intindihan nata. So long as the mindset of the opposition is being an opposition, they will never understand. Di ba, John? Iyan, sa political side kan istorya, okay. So long that the mindset of the opposition is being an opposition, they will never understand. Ikadua, if they will listen, ang araw kayo niya, they are there listening to react, not to understand. Di ba, John? Yaw niyan dyan, nagdadangog, tama react. Bako nagdadangog para mas na magsabot. Kaya, dai po yan matutunong na istoryang iyan sa West Philippine Sea. Iyo ini ang Waterloo kang presenteng administrasyon, kahinaan. Yan. On the legal side naman kan istorya. Yan, sa political side yan tabi ano? Yan, sa legal side, sabi naman ni Tatapon si Enrile, iyo ngaya nanggana kita sa arbitral ruling and nakarehistro na yan na record na iyan dyan officialmente sa United Nations. Nanggana ngaya kita sa arbitral ruling na iyan na West Philippine Sea exclusive economic zone. Mga Pilipino, dapat na ipagbawalan yan ta sa tuya iyan na lugar na pinagkukuhaanin pagbuhay-buhay economic zone. Ngunyan, daradara ta itong papel na ito John, desisyon kan arbitral ruling, idadarata sa UN. Re-recognizerong kang UN. Problem is, how would the UN enforce it? Yan. Paano ta iyan mai-enforcear? Mismo nang si Enrile nagsasabi, nakakasabot kan international law. Paano ta iyan mai-enforcear? Diba? Naso China, being a party to the case, sa legal story naman sa legal side kan West Philippine Sea issue, so China, dai po iya nagpartisipar duman sa hearing kung saan nagsangat baganin kaso sa administrasyon ka ito kan Pilipinas, then President Noynoy Aquino, nagsangat nin kaso kontra sa China kan yun nga nin, inukupar ining Scarborough Shoal. Nagsangat duman sa arbitral tribunal, dai po nagpartisipar sa China. Ta sa international law, sabi kan sa tuyang mga international sources, law expert sources, sa international law, ang sisay mananasyon ngaya na inakusar sa international tribunal, kung habo ngaya kaan magpartisipar, sukorte ngayang nagdadangog kang kasong iyan, dai po makaka-acquire nin jurisdiction duman sa nasyon na habo magpartisipar. Gustong sabihon, dai sinda duman
nin authority na mag-enforcer kan sa indang desisyon. Dahil sinda nakakuadumaning ano pa man na otoridad. So arbitral tribunal na ito na kung sa induman sinangat sukasukan Pilipinas, questioning itong sa pag-okupar sa West Philippine Sea, kumo dain nagpartisipar sa China, sa irarom kan international law, sabi kan mga international law professors na nakakahurunta, diretso iyan kan China. And dain nanggad pwede na makakua o kaya mapairarom sa otoridad kan korting iyan ngaya. So China, tadaiman ngaya siya nagpartisipar, which granted ngaya iyan kan international law ang ginibong ang kan China. Kaya dyan so dilema ngunyan kan Pilipinas Jun. Dyan so dilema, dyan na namumugtak sa presenteng administrasyon sa papaano hunta ini. Diba Jun? Halimbawa, haputon tangani kamo ang presidente. Papaano muna sana ini dadarahon? Mahapot ka duman sa imo Jun na Secretary kan Depensa. Kumusta sa tuyang Persas Armadas? Di ba, John? Mahapot ka. Oh, Mr. President, uni pang status niya to. Di ba? So UN, dai maning enforcement power, dai ning international police. Sabi magamismo ni Enrile. Now, kung halimbawa magparabuhi man in mga malanit na tataramon, which I doubt ang presidente dai kaya na iyon ang kakapitalon man kan oposisyon. Kung nagparabuhi ni tataramon, i-agitate mo ning i-agitate so China baga June. Magpadara ka man dumanin mga boke de guerra. Kung interpretaron ito kan China na aba, you are now declaring official, igo ka nang official na deklarasyon ng guerra kontra sa China. Aber, pirang oras na kita matagal. Di ba June? Pirang oras na kita matagal. Ngunyan, madali sa nakitang mag-conclude, kitang mga ordinaryong namamanuaan, madali kita magtaram, ay, China, pali ang palayason, ikwan ang subiran niya. How ngani? Madali kita magtaram, an sa tuyang nasasabutan, limitado sana, ang horizon niya to, limitado sana. Pero iyan na mga nasa kaitaasan, ining mga administrador niya to, including ang presidente, urual daw John, igwaan nin pinag-feed na informasyon bako sana sa lokal na level kundi international na level. And pigaadalan kaan halimbawa magpaluwas ning statement arog ka ini. Ang Estados Unidos de America unya, ang mga Secretary of State baga sa Estados Unidos de America, pag nahiling nido sa CNN, sa BBC, pag igo bagang ipigdataram iyan na policy statement, bago yan yun ililuwas, pig-aadalan ining hararum. Kung anon magiging epekto kan policy statement, kan Secretary of State, kan United States of America. Anon magiging epekto ka ini sa relasyon sa mga Muslim countries. Anon epekto ka ini sa relasyon sa Asian countries. Anon magiging epekto kan pahayag na ini sa ekonomiya kan Estados Unidos de America. Anon magiging epekto ka ini sa international security. Kung magpahayag ka ini ang Secretary of State kang US, iyuman an sa Pilipinas. Kung magpahayag ka ini si Presidente Duterte ni arog ka ini, mudahon sa China, i-agitate sa China, what will be the effect? Primero, sa internal peace niya to, and sa satuyang outside security. Anon magiging epekto kan halimbawa magtaram nin mga agitate, itong sa mga nakaka-agitate bagang tataramon ng Presidente sa China, anon magiging epekto ka ini? Ano magiging signal ka ini sa sabi na nga ni peace and security sa Asian aspect, sa Asian side kan kinaban. And ano magiging epekto ka ini sa international peace, di ba? Because iyan na West Philippine Sea, that is an international trade route. Igwa ng interest dyan ang kinaban. Dyan nag-aaragi ang mga darakulang barko na nag-supply nin man lain na pangaipo ekonomiya sa man iba-ibang nasyon kan kinaban. Kaya yan po tabi we hope na nagagrasp nindo an sa kuya man na paghinguhang maexplikar ang istoryang iyan na iginilid tamo na
So ito bagang paniniwala politikal, iginilit ta sa emosyon, kundi sinabot tang marhay tabi kung anoan mga implikasyones kan sa likod kan istorya nga. Ano po? O siguro so nag-text duman sa istorya sa West Philippine Sea na nag-request na tawang ko man kamunya nin pa onra sa satuyang oras man na pinagpadalagan hindi po sa tingog kan banwa. Salamat po kasi do pagantabay, amang Diyos ang magantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.